الدرب يا أبي والميس فلمي دي بينو جمانجي ده صلاحو تنمين تكوي ولان مراس ستوي تنطا عبالك صلاحت هل صلاحت من تويت نتكاس وقتن صلاحتيروس ترك يا أما سون كريستالي تأسر واتسيمان Kuulab mind alati lõpuni, kui mul on mure, lahendame selle koos ära. Sa oled mulle armas, oled hea ja aitad mind. Mul on kahju, kui oled väike, ole mulle kallis. Kallistad mind ja mina sind, kui päike loojub, siis kasutad mind soojas üles. Oled ilus ja tark, võiksime alati koos laua mängida. Mulle meeldib, et sa aitad mind alati. Sa oled nii hea. Sul on ilusad silmad ja juuksed. Minu silmad on samasugused. Sa oled lahe ja sõbralik. Võiksime koos minna lennukiga Aafrikasse. Armas koolipere, selline oli ja tänane tervitus teile, armsad emad, teile, armsad vanaemad, teile, ma ei tea, et ma ilmselt pean ütlema nii, et minu arust meie isad on ka väga ilusad. Teile armsad isad ja vanaisad. Ja. Aitäh, et tulite ja olite meiega. Aitäh, et olete meiega iga päev, sest ega meie koolis ilma teieta ju tegelikult hakkama ei saa. Me võime koolis olla teie lastele natukene teise ema eest, aga kindlasti ei saa me asendada teie lapsele teid. Armas pere. Ma soovin teile imelist kevadet, toredat suve algust